Gon mhata inniuh bhualam sa písa spríomhain, agus mar sin tá tubán mór isci leacaí amsa i mart, agus féititá sa seo dhéanana sa mála freisin. Agus tá méid cinnte go mbeidh na daoine fásta ansásta go le spríonéanach leat agus leis an uisce. Fan go bhheicimuid. Mar dúirt me tá tubán mór iscin seo os mo chóir, go mar beag an dathúch an bíon, mar sin tá cuma álainir, agus feicimuid go le tubán seo beag nach lán. Ábhar tá sé beag nach lán. Nis, tá saithí eile ar an mard an seo chomá, ach tá siad sin fála go díreach, níl an uisce iontab, tá siad fála, ach tá tubán mór seo beag nach lán. Nis, tá mo chud airí eilinn seo ar an mard mar deirme, tá siad seo fála, agus bhualam saibbriú mach cincinál tuile atá acu. Cefad isce a chuneos siad. A gunneó siad beagán isce, nó a gunneó siad go leor isce. Agus fecin muid an seo, go gunneon an tubán seo go leor isce. Tá tuile an mhór aige sin. Nis, idásach, sol an neibbre amach agus sol an go me sprí leis an isce, cuidir me mo chud saithí ar fad in áhairt go réir tuile. Ca me é a hús, meastachána dhéanana. Fan go bhheicimuid. Sílim go méid an tuile smó aige seo. Sílim go méid sé seo neice lei sin. Cheapin go dtí chun na spúnaí ag déir an líne, mar ní chuneó siad sin mór an isce. Sílim go gunneó sé seo neartuiscis go dtí go sé i ní an ghlunne seo, agus duna me bátáil arb seo. Sílim inis, ceapim, go bhfuil siad san áhairt cheart go réir tuile. Credim sé, nó sílim sé, go gunneó na rudí ar a tíobh seo go leor isce agus go gunneó siad seo níos lú isce. I neibbre muid amacha, cear go leor, tá so men seo. Bhí me suas mo chumúnlí. Líana me seo dosach. Ó, cuníonn sé seo go leor isce. Nis, fan go bheice me ran ceartam. Bhí an ceartam, cuníonn sé seo níos lú isce. Mar sin, chuir me seán seo, agus aibriú me amach an chéad cheán eile. Nis fan go bheice me. Ca me bheith cuaireanbach teag gan preisach dhéanana. Cuníonn sé sin a méid céan isce. Tá siad ar chó huile. Mar sin, tucha siad sin san áit chéanamh chuir me sin tasa. Nis, ó, tá chuidir ó dúirta, cén dachar. Cén dachar. Nis tríal me chéad cheán eile. Ó, bhí an ceartam. Cuníonn sé sin níos lú isce. Nis go bheice me chéad cheán eile. Cuníonn sé sin níos lú a ríist go díreach. Ó, be sé seo níos deacair gan preisiach a dhéanana. Cuma, tá tú a líon. Trí mo muid in ní. Cuníonn sé sin níos lú isce. Ní leach ceann amháin eile le tríal. Ó, ná bheith cread a láimhah sú a dhéanana seo. Agus cuníonn sé sin níos lú, tá riint fós fácaí ar a spúnaig. Tá sé sin? Críoch na am.